iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apay nga agdurdulok ka, Venus? Mami, Bumsag ka pa eh. maululaw ako, Mami. Venus! Jack laing pagarok nga intad mo ti amin mo kiniroy. Pagkawanan ko, Mami. Awagam ti boyfriend mo, kat ibagam ti kasasaad mo. Wan, Mami. Naskan nga itakder na ti dayaw mo. Kaya't ko asakbay nga ipas ngay mo ti anak yo, kat agkalay sa kayon kiniroy. Wan, Mami. Awagak to apama na makaruwarta dito ospital. Hello? Nga pangimawag ka? Kaya't ko nga kita ta. Sige, itisigod nga oyang ta. Mailiw ka di man ng kanyak? Saan? No di kat iti may sa asikat a restaurant kaya't ko pagkitaan ta. Ada ka di okasyon? Mabayag pa iti anibersaryo ta. Ada na patag-unay nga ibagat. No anyaman day ta ibagamlatan. Iti personal ti kaya't ko apang ibagak ti gagarak. Kaano nga roti kahit mga panagkita ta? Inton bigat. Alas 9 inton bigat iti lugar anang aglunak iti ayat mo. Anya? Venus, ada na pati ka pa panakindon bigat. Napatpatag ti panagkita ta kan panagsarita ta. Kamtian nyaman alakad mo inton bigat. Lading itak, ngam sana may pospon ti pagnak. Anya? No kan mo, inton Domingo lang ti panagkita ta, kan panagsarita ta. Saan ko na may padomingo pa iti panagsarita ta, Roy? Tayo ko na ako napatag unay ti papanak, ngam ti panagsarita ta. Sa dino nga min ti papa namin ton bigat. Mapanak iti opisina mi. Tasyak ti may samanan anapili da, asumakay iti barko. Anya? Amumot kang kada kami asiman. Ura-ura dati sasakay mi no panaglugan mi. Nuda kami iti mapili da. Hello, Patrolman Cruz. Apay ngay mawag ka? Birthday kinton bigat. Kayat ko. Kadwakay ko makini Venus agayam mga agselebrar. Anya? Datoy lang natalo ti agsasango. Kaya't na kayo ti gayam mo ti agpili. Sa dino restaurant ti panganan tayo. Unay mataki na special min ka ni Venus, Patrolman. Kunakmet. Brian, kunang natang kanyag. O sige. Tsak maawagan ni Venus. Isuasik ka tinalagip kong inawagan. Tas ikan tulatan ti mangidanon kan kuana, okay? O sige, awagak to. Wano saan inaktulatan pa siya ni Jabalayda. Tapno may bagak a personal kan kuana ti kalikagom mo. Iha, nakaidasaran ti katulong. Umay kanta intan mangan. Maangkailatan, Mami. Sana pa mabisin. Masikug ka. Kat makakadakis kan ka ti saan amangan iti gusto nga oras. Nasakit tinakam ko kiniroy. Tapay. Inawagak ta kahit kung agsarita kami inton bigat. Kat anya ti sumbat na. Saan na kano masango, Mami? Adda kano napatpatag apapanan na. Time importante ka di pailang ti papanan na. Ngam ti ibagam kan kwa nang agdadagsan ka. Wan, Mami. Tako na naamapan iti opisina da. Kaiso kano tinapili man na sumakay iti barko. Anya? Napintas ngamin ti record na akasiman wino si Ferrar. Iso napini damanan. Uwan ang nasumakay manin iti barko. Kasano ka nga rudan? Tsak palubusan, Mami. Kat kaanon to nga ro ti panagsarita yo. Kunanamot kintong Domingo. Anya? Inton Domingo pailaan? Uwan ka no, taiso ti pan nakasango na. Sapay la ko mga rod, tagbaliw ti pangadag na.
Inton maamuan nang agdaragsan kan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta kan, Venus? Jessa, si Kamat Gayam. Umay ka, sumra ka. Agyaman, nak. Agtugaw ka. Agyaman, nak manan. Nakapasyar ka, mat friend. Gapot ay nawagan nak ni Patrolman Cruz. Okay. Anya timbaga da Japanese. Birthday na kanu inton bigat. Kat ko na, data ti kayat na akadwa na amang celebrary ti kasangay na. Anya? Apay, saan nga iti stasyon da ti pagpa-blow outan na? Saan? Kunana, kayat na pribado ti panang celebrar na iti kasangay na. Kat kinid daw na ti panang danggay taken ko ana. Wan angam, Jessa. Di mo ko naapayam tikid daw ni Patrolman Cruz. Kat nakasaysaya at unay agayam. Anya ti kunam, Roy. Sumakay kan tumanan iti barko? Ugan bro, sakti may sa nagkasatan na pili ti kumpanya. Oh, nasayaat man. Talaga bumaknang ka no kastalat ta. Kung nagtumat nga min king kay di, may ti siman ngam ti pulis. Amom, saan ang nagbabawi iti pinili ka profesyon ka? Tapakaragsakak ti agserbi iti armada ti pagilian. Sa bagay, nalaing ka pulis. Barang na iti masungad ngal daw kat si kanton ti hepe iti ili tayo. Sapay ko mata pumudnan to ti bagam. Tabarang mapugipog kunto dagiti amin na madagdakdakas dito'y lugar tayo. Oh, Venus, papanam. Ina ko matanda rin ti kasangan ni Patrolman Cruz, mami. Ijay balay da ti pakaangayan ti selebrasyon. Wino, istasyon ti pulisya. Iti may isang asikat a restaurant, mami. Kan talo kami lang kada Jess nga agselebrar. Anya? Kayat ni Patrolman Cruz, a pribado ti pan nakaselebrar ita ti kasangay na. Tapay. Ay, jakman amukan ko na, mami. Ngala, pagustuhan nyo nga rod kini Jessa. Tada kayo mati agkagayaman. Wow! Nagadon, tinorder mo kanan tayo, Brian. At dapat na yun dagito ay. Yore tayo pabiit. Ay na, Brian, ibabawim lang ano anya pa iti inordan mo. Ta sigurado, saan tayo na maibos amin to'y nakadasar iti lamisaan. Nubilang saan tayo man na may boss. Di yawid tayo. Pabungon tayo amin dagiti amakan. Anya? Nakababayin mo't agyawid kami tupay kini Jess, ha? Oh, apay ko mga agbayin kayo. Aggagayim tayo. Isong awan rumbang apagdanagan nyo. Uwan mat nga min Venus. Madadaan lang dagiti saan tayo amakan. Di iyawit talangan. O sige, naman tayo. Oray ka dandanimot siguro itanti sa bali pa aputahe. Oh, mangantayon Venus. Okay. Venus, madmadlaw ko akasla VIP kalauna iti gayem ta pulis Wan nga rod, nadlaw ko matday ta. Nagro na itay kargaan na iti makan ti pinggan ko. Kinsan la aday ta? Matiltiliwa kita ya pasaray matmatan na ka. Anya? Oh, apay, di mo natiliwan ti panang matmatmat na ken kay tay? Nadlaw ko, hangam tiyam kakit di mo nadlaw. Ay, tilo ko, Brian. Pagil-ilusyonan nagsamutan. Bay amlat ta Kasaritak tuman. Ngano da plano na amangaram kanya kat di nala itulo yan. No di na kaya tamarakrak ti panaggayam mi. Oh, hello bro. Pengin mawag ka. Anda ka di na patangay bagam? Kwan, nadamag ko kasangay mo kami ta bro. Awan bro, hanggang simple lang ang selebrasyon. Inaklay na awisan. Nagpatay ko man nagsasango. Anya? No kasta, amom nga dadwa babae nga inawis ko, iti panang celebrar ko iti kasangay ko. Wen, at na kay baga kanyak.
Gisa kan Venus, dagiti inawis mo iti may sa sikat na panganan. Sorry bro. Saan ka na naawis? May mayat ko man o inawis na. Tapno naragragsak tayo kumapay. Kaya naragsak kumati kasakay mo. Ang sa bagay, oray inawis na. Yak latagay makaumay. Taapay. Nagmalmalumak iti opisina mi. Kapo, iti umadanay manan. Ngaylulugan ko iti parko, bro. Kasta ka di bro? O sige. Good luck bro. Apay, di ka pa'y lamapan maturog, Venus. Rabiin. Diyak pala makaturog, mami. Ay, excited ako na iti pa nagkita mi kini Roy inton bigat. Kung gayam, Domingon no bigat. Anya nga tati reaksyon na, no ibagak ngagdadagsena kon. Kat iso ti ama ti biyag ngagpitpitik iti saklolok. Sigurado amaragsakan to lakit di iha. Taagbalinton nga ama. Hello, Roy? Pasensya ka nung nalukag ko titulog mo. Sana kami na makaturog. Iso nga imawag ka. Uray siya, sa anak tayo naturog, sweetheart. Ano yan? Tapay. Gaputasan ka may waksi ti panunod ko. Iso ang atap kanyak ni Rida. Nagpadatamad gayam. Oras siya, si kalatati ada di panunod ko. Magura ka. Anya kami di ko naman napatag ni bagam kanya. Kasi tinakunakon, iti personal di pangibagaakan ka. Naisumat lang isurita. Ura ibagam tatang iti cellphone. May mayat inton agsangot ang ibagak ti amin. Sige. Isunsan ko pa ipakatulugan na ito. Tapas lang ta. Pabutak magranada ako nada. Mabaling na pagkakito. Takinton bigat. Sigurado ang makigtot kanto iti ibagak inton bigat. Hangam, jak lang amo, numaragsakan kanto, wano saan. Ni Roy, iso day tadimtan. Anya nga tati ibaga na tanasapa nga imay. Hello. Good morning, Gisa. Naibaga bigat mo matroy. Itaman pa yan nasapa ka nga imay. Di magasak lang. At ako matamakaking ka. Anya ti damagam. Idi nagkuyog-kuyog kay ni Venus. Awan ka dit na ibagbaganakin ka. May papanganya. Ha? Awan mat, apay ka di. Ada ka na napatag ni baganakin niya. Iso nga kita kami. Anya nga tati ibaga na. Diyan ka rin mo. Diyan mo kita mo. Iso adim magasak tanagdamaga. Ibagam to gayam mo. Tano kayat na. Agawting tayo. Anya? Sa dino? Pasyaran tayo ti kaluklukot na turist pati ti may sa Adumay a paset ti probinsya tayo. Kung nadadaydayon ka nung tirinibri o tao. Wan, isumat ti damag ko. Kan makitkitak pa ka nagiti maipopost iti Facebook. Nga inalda wana kad adu ti tao ijay. Kahit nasa wen, napintas da dya lugar. Kaya't ko makita. Uray siyak, kayat ko matamadanon day dya lugar. Sige, ibagam tong arod ki ni Venus. Mapantayo dya. Kasano nga rod no di na kayat? Ikarigatam nga lukuyan. Iti kasta, magkapasyar tayo talo. O sige, bayam tay bagak tong arod kan kwa na. Bareng no kayat na. Hi, sweetheart. Oo, apay nga nagkanakwat-latan iti asid mo. Kapot na may iliwag paningking ka. Ay, loko, dagit talati amo ma. Sige, agtugaw kantag salita ta. Mapit lang ta, agurder tapay nga muna. Hindi mo kaadwan ti agordar ha. Ta saan ako na makapangan. Imposible ba si timakan mo? No, ti paborito maakan ang ti order. Ay, jakon kaya ti paborito ko na idi asidaan. Huh? Iti anya aga po. Saanan aday ta ti pagsaritaan ta? Anya ti kahit may itang order. Ay, ura niya kadagit amin no. Pwera iti amom a paborito. Nay, mas dagiti ni kabarbara aputahi da, sweetheart. Di ka unay taamangan mamaltutan ka. Wen, galangalik mo tang laing. Magur ka.
Apa ya di mo pa kinuti ti aday ti plato? Ay, awan ganas ko amangan. Naimas, di ka barbaro aputahi da. Sige makan, subang ka? Saanan? Ibo sa mulatan dagiti amin nga in-order tano ka ba ilam lakit di? Ha? Saan ka amangan? Kunak matadyak kayat ti mangan. Tapay, hanya tiga puna. Iso ti kayat ko nga ibagakan ka. Anya? Apa ya, da ka di sakit mo? Awan sakit ko. Apa yung ngarod ama di tikaan mo? Gaputa akinawa. Kat sikati ama. Anya? Masigug ka na. Wan! May sakanton nga ama. Iso adimon patuloyan ti sumakay iti barko. Anya? Ay, sana mabalin. Tapay kumasa na mabalin. Gaputa na patag di trabaho. Napatpatag ka ti trabahom. Ngamda kami iti anak mo. Atun tinaypundar mo. Adamat ang turno mo iti bangko. Ti panagkalay sa atan ti asikasunta. Sorry. Yakpay ka ti mga asawa. Anya? Ado pa ti kahit kong rami din iti kinabarok. Wanangam. Kasano kami ngarutan iti anak mo? Di ipasa nga mulata. Sana kaya't ni mami nga agpas ngayak abalasang. Iso masapo na sakbay adumakal ti tiyan ko. Naskan nga kalay satan. Lading itak. Ngamnoan niya timbagak. Iso ti masurat. Kanya. No kasta. Hindi nakikalay sa. Awan imbaga ka di kakayat ni kalaysa. Ngamkit di. Urayam ti panagboluntaryok amang ikasarking ka. Oh, nanakaiti po. Tinumpana ka. Tiamukot na turut ka mang sango iti responsibilidad mo kanyak. Saan mo't kaya mo? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan kwenta day jay boyfriend mo, Benos. Dambok kat nakasagana ang mga ikalay sa kan ka. Yan yaman nga oras. Nakataktakrot ba't kaya mamang sango iti responsibilidad na kasama? Awagag to kasaritak itinalapat. Saanan, mami? Saan? Diyak kayat nga agpas ngay kaabalasang. Naskan nga itakdar na ti dayaw mo. Tinagkayat nga ikasar, mami. Ngumkit di. Agora yak kano iti panagboluntaryo. Tirik na namang ikasar kanya ka. No kasta tirantan. Kat saan nakakumangarot a ginargaraw? Dahito tinagdag ka lang nagbidutak, mami. Tapi nahiluyo sa kitinabarang ayat na. Kasaritak to itinalapat. Saan ka mabalin nga iyalang-alang na ti panangikalay sana kan ka? Wanang, mami. Ang mga nupagarupan ng ipilpilit ko tibagikan ko na. Agda rason iya. Gaputa agda tagsan kan. Hello, Brian. Nakaawag ka man? Kaya't ko damagan no naibagamon kini Venus na di nagsaritaan ta. Saan pa? Ijak pa inawagan. Ngam planok ang mapanak tulangin ni Jabalayda. Kaano tong aron ti ipapan mo? Inton malam. Okay, sige, ikarigatan maroon ka lukuyin. Tano kayat na, mapantoy agpasya-pasyar. Iyawag mo to kanyak no agpaisagana kadagiti balunan tayo amakan. O sige, Brian. Ikarigatak nga lukuyin tigayam ko. Takayat ko mat amakita dahi chay a lugar. Oh, itamang pa yapin na siya dak iti balay, auntie. Gaputa kayat ka makasarita itinalapat. Ning, anya ti pagsaritaan tayo. Panggap ti estado yo iti anak ko. Naibaga na kanun kan kang agdadagsanan. Wan, kata siyempre, siyak ti amat ti sikog na. Siyak mo't lang ti kain ayat na. Bag, tabigbigam matlaang asikata aking gapuanan ti biyag ngagpitpitik iti saklolo na. Ngam apay nga rod adi mo kayat nga ikasarte anak ko.
Gaputa dandan ya kagluganan iti barko. Nibaga akong kinibinos dayta. Di nakatimbaga kada kayo. Tanapat patag ka di pailaang ti kinasiman mo. Ngam ti panangitakdar mo ti dayaw ti anak ko. Sayang na palabsag dayto na itid kanya kagundaway. Para mo't lang kada kami iti anak ko dayto. Kintag balinto ang anak mi. Kunam idi nga dan urnong mo iti bangko. Kan adumoten ti naipundar mo. Taadda pa yan ginatang mo abalay ang mabalin yun to apagyanan. Puno dayta. Panagkuna kat nasnas kan asangwam ita ti responsibilidad mo iti anak ko. Ngam ti kinasiman mo. Lading iti kanti. Ngamjak pa ila kahit ti mga asawa. Aniya? Met. Bro, nagasat unay na itingal daw. Nakapagranata man nandito yung tiyang din ni Beatrice. Uwan bro. Kituminom talata. Sakti daya. Sky's the limit. Apay ka di akayat mo ti mabartek. Adang amin mang burburi-buri ti panonot ko. Asino da? Lading idag ngamsan ko amay bagaking ka. Hindi mo ko man untunan uminom talatan. Okay. Naisot ko nam, di umiyong talatan. Okay. Sige. Takay-takit di. Cheers! Apa nakarumpangat ka si Mangpat, mami? Gaputa saan nakalata akayat nga ikasar ni Roy. Nga uray no siyak pa yan tinapandimanon ije balayta. Nakababa hindi naramid yung mami. Kasladak matlay kamkamat unayan kan kwa na. No mabalin ka tiyak kayat ngagpas ngay kaabalasang iha. So nga intorturid kon tinapan ije balayta. At na nakababain. Temparo pa kada kayo ni Roy. Adinak pala kayat nga ikalaysa. Waswasa mo tayan ayat yo iti day je aroy. Mami, Iti parang kadkad na ang panangikalay sa kan ka. Kat saan ko na pagtatakkunan amay kamang iti pamilya tayo. nakapasyar ka mat, Jess, ha? Gapot aday bagaki so ngay Maya. Inyawag mo kumalatan iti cellphone. Tadi ka nataktak pa nga imay. Kaya't kung nga rod makatungtong ka iti personal. Pahayan niya ka diti ibagam. Ada singasing ni Patrolman Cruz. Anya day ka? No masangom ka no? Agauting tayo. Kaano? Inton Sabado, tayo suti off duty na. Jack masangoy di day tangaal daw, friend. Ngam, kayat mo ka di? Uray, may adjust di aldaw apa nagpasyar tayo? Sige, okay. Basta awan ti mayra na pakakumikumak. O sige, bayam. Iawag kong tungarod ka ni Brian. Tanuan niya ti available nga aldaw kan kwa na. Isunto ti bagak kan ka. Bareng maawan ton ti mayra na apakakumikumam. Hello, sweetheart. Nakaawag ka man. Mabalin ka din agsarita ta inton Sabado. At pa pa nakitiday tangal daw. Inton Domingo. Kita akto. Anya ka diti bagam. Jack mabalin nga ibagakan ka iti cellphone. Kaya't ko personal di pang ibagakan ka. No anya mananday tang ibagam latan. Isumot lang iso nagadong arte. Cellphone man wino personal. Kaya't ko personal nga ibagakan ka di amin, Roy. Sige. Kita. Awagan kanto na masangog inton Domingo. Napatag na di bagakan ka. Iso adi mo kumayalang alang. Pangaasim. Agsarita ta. Wan, sige. Awagan kanto. Anya, sana masango ni Venus di pa nagpasyar tayo doon Sabado, Jess, ha? Gaputada ka no papananay ti day tangal daw. Anya, amat yan. Adurat tagayam ti pakakumikuman ti gayam mo. Angam, kayat nalata no, iti sabalingal daw ti panagkukuyog tayo. Agpaiso? Wan,
Iso nga no anya ti available kan ka nga aldaw kat isunto matibagak kan kwa na. Anya nga tano inton Miyerkules. O, no iso ti available kan ka day tangal daw, di isunto ti yawag ko kan kwa na. Sige. Isunto nga ron ti ibagam nga aldaw pa nagpasyar tayo. No saanan akayat ni Roy ti makisarita kan ka iha. Bayamon. May metmet lang no sang awas-wasan mi ti ayan ayat mi mami. Uwan ang di namat masangon ti makipagkita kan ka. Kitain nanto ka no, nawan ti pakakumikuman na inton Domingo. Tay kunakon iha. Saan mo nga ipilit ti makisinarak kan kwa na. Bayam latan. Kan, ako'y nga sangit ka manan. Ay, ni Roy. Ay, ayat man ngagpaiso. Ng pagay ayaman na matla ang tayat mo. Iso nga lipata mo. Mami. Saan ka ang sangit? Saan man lang asiksika ti disgrasyada? Ang nadamkat di ti bagim, aglalo kat agdadagsan kaan. Hello, Venus. Nakaawag ka man? Saan nga min matuloy ti papanakin ton Sabado, Jessa? Iso mabalik tayong kada Brian ti mapanagpasyar. Nagsaya atan no kasta? Iawag kong tungarod ka ni Brian. One friend, takayat ko man magkagaliwagsay. Sigurado mabang-aran kay ti papanan tayo. Pag di din namagan ti kinapintas dayjay a tourist spot. Pagpaiso? Masangot lang ni Venus ti agpasyar inton Sabado, Jessa? Wan, iso ti inyawag na kanyag. Iso nga inyawag kumatkan ka dagos. Ano kasta kat ang pagatangak tungaro din kadagiti agkakaima sa balunan tayo. Talo tayo ka dilaan? Wen, tapno awan una isturbo iti panagsasarita tayo. Mami, aw-awisan dak na Jessa kan Brian nga ingkam agpasyar inton Sabado. Sa dino iha. Iti kano kaluklukat a tourist spot. Iti dumaya apasit ti probinsya, mami. Sige, mapan ka iha. Tapno makaaliwaksay ka. Kan mailiwliwag mo dagiti dagagsan iti barukong mo. Wan, mami. Napiapay ni Brian apagayam. Tauray pulis kat adalat ta panawon na makilangan kada kayong agagayam na. Wan nga ron, mami. Saan akas lakin ni Roy akanayon abisi. Gapo iti kaado apapapanan na. Wow! Nagpintasan a lugar dito eh. Nagsinaw kan nagdalos ti danom a bumaba. Wen, Venus, kat dito ita ti agnam number 1 na tourist spot dito sa probinsya tayo. Gapo iti kinangayad dito a lugar. Nagmayat abuyaan ti danom abumaba manipod iti bantay. Nakalamlami ti danom na. Ina, magayayo ang pagtigusan. Umay kayo. Inti agtugaw iti dayjay dalumpi na sa bato. Iti sirok ti dakkel arukib ti bantay nga asidag iti pagdisuoran ti danom. Dakailatan ti mapanagtugaw ijay Brian. Venus, inakagtigusan. Hello, Tita Clarita? Kumusta kayo dita? Napintas ka di talaga dita na pananyo iha? Wan tita, nakagay ngayon ti aglawlaw. Nakaay-ayo hunay abuya. Nasinaw kan nakalamlamis ti danom. Kan berde ti aglawlaw. Tado dagiti dadakkalakay kayo. Sayang, imayak kumamot si Murot. Ay, mayat ko maa tita. Sana bali, siyak tumot tagpapiknik inton maminsan. Tapno, madanon kung tumot day sa lugar. Wan tita. Venus, apay anak at adayo latta ti turong dagiti matan. Kumita kay ti dadya bandaw. At dadak kala tumatayab anak bata iti dadya asa nga tinagsabo nga kayo. Oh, apay anak sinaay ka itinaunay. Awan. Nakangay ngayad ti aglawlaw. Nga mapay akas la di mo enjoyan dito lugar. At dagati problema? Ada. Oh, anya dito problema. Mabalin ka di amaman bareng makatulong ak.
Pasensyakan. Ngamjak pala mabaling nga ibaga iti ure asino man ti problema. Okay. Saan ka napilitan? Ngayon to mapanunot mong ibaga. Awagan na lang. Nakasaganak adumngag kang tumulong. No anyaman dahit apagparparikutan. Agyamanag. Brian! Venus! Umay kay Agdigusan! Nakalamlamis ni Danom! Naglanas ni Agdigos! At dahito, ay ayaban natan ni Jessa. Umay ka, mapanta nagdigos. Agyamanag iti panangawis yung kanya ka nagpasyar, Jess, ha? Brian? Awan na yaman na Venus. Sapay ko ma. Tama ulit naman ang panagpasyar tayo. Mayatag lata, ha? Basta lakit di awan maira na apaka kumikumak. Okay. Mapan ka mga rodan, Venus. Okay, bye! Bye! Impag tasimbangpat kan iha. Ah? Apay, mami? Ada ka di bagayo? Takas la pinaspasungatan nyo tayo sa sangpat ko. Adda na ang mga bad news apakasak ng unay iha. Ha? Anya day ta bad news, mami? Ni Roy, nagpamanilan, ta sumakay kanon iti barko. Timanaw at timanla nagpakada kanyak. Daytat pagkunaam, asaan kan anapatag kan kuana. Kasanon kisi kong ko, mami. Sana problema dayta. Taadda ang matakadwam amang tagibin to no may pas nga imunto ti anak yo kini Roy. Iti da ito yung inaramid na. At nga imada yung tirik na kan ko, ana, mami. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello? Oh, Venus! Apay nga mawag ka? Jessa? Agsangsangit ka ka di? Kung nagtupay nga agsangsangit ka. Apay, anya ti pagsanginam? Ni Roy. Oh, apay ni Roy. Mabaling ka di nga umay kalangan dito ba na? Kat dito nga istorya kan ka ti amin. No kasta, on the way ka ngagpamanila, Roy? Wan bro, lumukan ako ni Tibarko. Amo ka din ni Venus dati abanag. Saan pa bro? Kumakot nagpakada ka kankuana. Hindi ko makapay lang aga po. Saan kami pa yung nagasawa? Agpapanpay, bro. Kaayan-ayat mo ni Venus. Katrumbang ko mga ibagam kankuana ti adayong. Sige bro, malulubatan ti cellphone ko. Bye. Inidop ng ti cellphone na. Kasla sana nagustuhan ti pan nakadakamat ko kini Venus. Anya? Nagpamanila ni Roy, Venus? Wan Jessa. Nagpamanila ti man lang nagpakada kanya. Anya ti makagapo nagpamanila? Agsakay ka nun iti barko. Pinanawan ako ni Roy. Una yan ti Siman Anobium? Kumakit nagpakadamat kan ka. Mabutang siguro no igawid ko. Iso adi na impakamo ti ipapanaw na. Anyamat tan ni Roy? Apay ang maladingitan ka una iti adayo na. Boyfriend mo pa'y langat. Adadak kila makagapo. No apay at kayat ko mga umadayo ni Roy. Iso ti pagsangsangitam. One friend. Pero hindi makagapo no apay ang problema kiti ang dama. Apay, ada ka di sanyo nagkinaawatan? Awan mo't kit niya. Nga matudag iti bamba nagkasaan mi apag kasinurutan iti ang dama. Isumat lang asaan ang nagpakada kan ka ti ipapanay dya Manila. Jessa. Panagrik na ka. Di na ko ayatan ni Roy. Iswa na say sayat na nga nalipati ko.
Anya? Venus, sana kas ka rin at imang lipat. Iti papano na saan ang nagpagpagata. Intahayan ng ti responsibilidad na kata kami. Kada kami, kunam? Jessa, agdadagsan akon. Kat ni Roy ti amati si Kugko. Anya? Amo na kading agdadagsan ka? Wan, amunan. Imbagakan ko na. Kaninsingasing ko pa yung nagkalay sa kamin. Anya nga ron ti kunana? Saan ka no pa yung nakasagana? Anya? Kasano ka nga rodan? Dahil tatidak ka lang problema kita, friend. Tamasikog ako ng di na kong pailakayat ngay kasar tinobyo. Anya? Amom ang nagpamanila ni Roy, Brian? Wen, tayo nawaga kiti kalman. Kat ko na nga undawin nagpamanila. Una yan ni Roy. Permi nga gladladingit itatigayam ko gapukan kwa na. Apay ko mama na digitan unay. Dito ta sanda pa mat nagasawa. Ay na, Brian. Nakadakdak kalita ti problema ni Venus. Gapo iti iya dayo ni Roy anobyo na. Apay nga min apag problemahan na ni Roy. Gapot amom ka di. Agdadagsana ni Venus. Kat ni Roy ti ama. Anya? Ang amo ka din ni Roy ngagdatag si ni Venus, Jessa? Wen, naibaga na kanun kan kwa na. Kan naisingasing na kanupayan ti panagkalaysada. Katanya mo ti sumbat ni Roy kan kwa na. Saan kanupayan nakasagana ang mga asawa? Iso akin ay kayat na tilimugan manan iti barko. Kasta ka di. Iti day siya desisyon na. Kas labi na ibayan na matlaang ang tigayam ko. Venus, Jacqueline pagarwap. May papanggayan mo ti relasyon yung kunwari ti pagproblema amin din nagkukuyog tayo. Kamu katay ayatan nag-unay iti ni Roy. Saan mat ngayam? Babalawak unay. Tayo ti laksid nga agdatagsan kan. Pimanaw palaeng. Isinakon ni Roy. Rumbeng laeng. Tatiyada yun na. Bale nagang-angawan na lang kayat mo. Nuamukla ko mga ugbaw ti ayat na. Tiyakla ko man inakaklon. No, apakat ngamin nga dadagitikas kan kuha na aparaparaw pa ti panagayat na. Saan nga iso ti makadadaal ti masakbayan mi ti agpalinto nga anak mi? Wen, kan may saan lang ang ni Roy ti lalaki dito ilubong. Iso asan mo kumasaraan tapuson nga agayat. Tadan tumanen mangiruknoy ti ayat na ken ka, Venus. Venus, adda na patag-unay alakad ko inton bigat. Iso adi ka makuyog ang mapanagpa-check up panggap iti panagdadagsan mo. Saan na bali, Mami? Awagat ko natan ni Jessa. Isundo ti kadwa ka mapari si doktor ko. Imbaglakit din tadda ni Jessa na anos agayim mo. Kat sapay la ko mga rod, tamasango na ti mangkuyog kang kaeha. Awagam to nga rod eh. Wan, Mami. Cellphone mo, agriri. Apag isun ti umaawag, Mami. Sige, sumbatam nga rod eh. Wan, Mami. Hello, Jessa? Hello, Roy. Oh, anyawat ti madamag, kapeng imawag ka. Bro, imawag ang. Takait ko yung patamag king ka. Naglaylayag kami. Kadagiti kakadwak at tipulanti iti cargo vessels. Alimuganan mi. Agturong kami iti pagilyan ng Argentina. Sige. Tagananad kayo. Wan bro, awan danag. Nadakkel ti barko mi. Si ka man ti sigurado, ito nagbakasyon ka. Wan bro, oray naldaw tumanan ngagparty tayo iti kalding. Nagbakasyon na bro. Oh, nakunam na ita. Awan gayang bro, may isabali akman. Ape adi mo man lang impagada kini Venus ti adayom. Bro, sanda ko mapagsaritaan ti may papan ni Tinobiak. Wanangan... Sige bro. Are, agmandi pa ni signal to eh. Bye. Inudap ng ti cellphone na.
No maipapan ki ni Venus, saan akayat apagsaritaan mi? Oh, ada ka di bagantay mawag ka, Venus? Friend, mabalin ka di ako yung nakinton bigat ama pan agpa-check up iti doktor ko. Anya? Inton bigat man ang check up mo? Uwan ko ma, di mo't masango ni mami iti mangkuyog kanyak. Iso nga si ka tinapanunot ko nga inawagan. Ay na, sorry friend. Ada nasisita pa panakinton bigat. Anya? Inton maminsan lang ti panangkuyog ko kan ka. Kasta ka di? Okay friend. Sumapulaklatan iti sa bali. Kasta pa nga rod. Bye. Sino nga tati pagpakuyog ka mapa nagpa-check up? Di Brian di mo awak. Anya nga tati bagana? Hello, Brian? Anya? Imawag ka kini Jessa? Kat, anya ti magamken ko na. Agpakuyog ako mainton bigat ama pa nagpa-check up. Iti ka di ubigayan ni doktor? Ha? Amom nga iso ti pagpat-check up ha? Gapot amo kung nagdadagsin ka, Venus. Ket ni Roy ti ama ti sikog mo. Sino ti nakaamam? Naistorya ka na ti Jessa. Tana-istoryam ka no ken ko na ti problema. Amom gayaman ti amin. Well, Venus. Ket gapot sana masangon ni Jessa ti mangkuyog ken kentong bigat. Siyak ti mangkuyog ken ka. Anya? Anya? Sikat ti mangkuyog ka ni Venus ang mapan agpa-check up inton bigat, Brian? Wan Jessa, di yumot ngamin masangon ako yugan ka ni Tita Clarita. Ore ka, day off ko intong bigat. O sige. Mayat lang tano sikat ti mangkuyog. Total kat agayem kayo mat. Saan la pagayam ti pangibilangaken ko na Jessa? Ha? Ni, anya ti kayat mo asawan iti dayta sa patrolman Cruz. Ibagakin katipod na. Ngayon pangasim, di mo ko maibagbagay ti sa bali. Ha? Anya ti pudno, Brian? Hindi pailangan kat. Adan na muli apanagayat ko kini Venus. Anya? Isumat lang nga nakas si Dagonay tiriknam kan kwa na. Wan Jessa. Ay ayat tigayam mo. Ay ayatam ka di lang? Nga oray amumon nga agdadagsan? Kat ni Roy ti ama? Awan question kanyak ti agdama sa saada ni Venus. Nakasagaan ako tumakder nga ama itipas ngay na amaladaga. Nulakat maatlon na ti ayat ko. Anya? Ni Brian ti kadwam amapan iti Dr. Inton bigat iha. Wan mami. Saan ka no masango ni Jessa iti mangkuyog kanya? Ay, imbaglakit din ta nakasaysaya at unay dahil pulis agayam mo iha. Wan nga rot mami. Talaga ngayon pakapsat ng tibagi na kanya. Awan ka di pa iti ammom a girlfriend na? Awan mami. Hangam apay na damag yun ta kanya. Gaputa mga nadaagimon iti panagkuyog yun Inton bigat. Sakpay nga gawit ta. Dumagas ta pa amapan mangan iti ayuyang yu iti restaurant ka ni Roy. Saanin Brian? Agdiritsutan nga gawit. Pabisina kon. Dumagas ta pa amangan. Sige man laangan. Ngam, agoray ka man? Apay nga yung baga masikat ti ama ti sikog ko. Itay nagdamag ti doktor. Gaputa dya kaya't ama painan ka. Gusto nga yung magaklata na siyak ti ama ti sikog mo. Uwin angam, Brian. Saan mo kumana kwestiyonan ti panagpamarang ko itay nga kaya na yata. Tama ibabain ka. Numamon ti sa bali nga intarayan na katinobyo. Agyaman akan ka ha. Nakasaysayat ka mo ni agayam.
Nyatitin ka na meeting mo. Ha? Awan. Awan, Venus. Ah, Apengin sardeng mumutan tilugan ta, Brian. gaputan na kadanon tan itikon ko na ka restaurant. Sige, bumabatan. Mangantan dita restaurant, Venus. Hello, Jessa. Apay nga mawag ka? Ada kayo ka din dita balayo, tita? Sa anak pa'y anak kaawid. Apay ka di? Damagag ko man na nakasangpalta ni Venus. Siguro kat awan pa'y ije balay. Tiday ito nga oras iha. Apay ka di? Ada ko maibagak kan kwa na, tita. Ang masa na bale. Da kayo lantan di pang ibagaak. Anya ka di day ta iha. Sige, ibagamon. Si didengagakan ka. Da kayo lantan ti umuna pang ibagaak itinaamuak ka ni Brian, tita. Ah, ha? Anya tinamuam kini Patrolman Cruz iha. Sigurado ang mas daaw kayo no maamuan niyo, tita. Anya nga min day ta? Kuna ni Brian, nabayagan nga na panagayat na iti anak yo. Anya? Isumat la ang anak ka sa isaya at unay iti anak ko. Ang numaamuan na nga agdadagsan. Kat sigurado nga agbaliw tirignana kini Venus. Saan, tita? Taamunan nga agdadagsan ni Venus. Anya? Asino tinakaamuan na? Syakti mo na kay pagakan kwa na, tita. Tadyak mat-amu nga idi paila nga dagayang panaggusto na ka ni Venus. Anya nga runti ko na iti panagdadagsan ng ti anak ko. Kunana, saan ka no a question ti panagdadagsan ni Venus, tita? Numayat na ni Brian, nakasagana ka no at tumakdar apan nakaama ti anak na. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Aday ta, nakapalpatan. Agawit tan, Brian? Mabit lang, Venus. Saan ka pa tumakder? At dapat ibagag. Ano day ta? Kan, apay ka sa tipa ng kitam kanyak, ha? Naku namitay nga isina mo ni Roy. Gaputa saan na nga itakder ti dayaw mo? Juan Brian, nakasagana ako namang lipat kankwanan. Tanapat patagja kinasiman na, ngam iti siyak. No kasta, mabalin ka din nga. Nga niya, apay di mo ituloy. Aday putukan ka. Kat sapay kumata din nakagura. Anya ti ipod num aya. Sige bagamon, tagawid tan. Amom ka di. Nabayagan nga ay ayatan ka. Pakawanan na ko ma. No pakabasulak ng timpod no ka. Iti pa nang ibagang mainsiya mo ni Roy. Naikanak iti turad ang ipod no. Iti nabayagan ang marikrik na ka. Amom ka di pagbagam, Patrolman Cruz. At kataksanak, kat ni Roy ti ama ti si Kuko. Amok. Ngem saan at agdama akasasaad mo ti pagrukudak nga gayat. No di ka ti ikis ti pusok ti sursurutek. I love you so much, Venus. Ti imak, di mo patpatan, Brian. Kayat ko amarik ng tibara dagiti dakulak ko. Tabaring malunag dayat mo. Kasla tsak mamati iti ipagbagam. Nakasagana ka mangikalay sa akin kaitanyaman nga oras. No aklunim to ayat ko. Kat nakasagana ka tumakder akas ama. Iti ipas ngay mo amaladaga. Brian, Pangasim. Ikanak ko maiti gundaway ang mangiparik na itinadarisay nga ayat ko.
mabalin ka di adi nakapuraan. Kaya't ko pa yung adalan kan tingitingan ana imbag ti jajayam nga ayat. Sige. Ikan ka iti umno a panawan amang panunat. Iti irukrok na ko ken ka nga ayat. Ket sapay la kuma. Maayat nakto iti ka maudyanan. Venus. Hello, Roy. Nakaawag ka man? Kumusta kan? Okay, aklahan. Kadnibi no sa kayo mo. Kumusta ka tan? Di mo ka di pa inawagan? Sipod limugan kay ti barko? Yakan ngawagan. Tabay? Kasurong ko ti siyang kay pagkanang ikasal kon. Apay ang masuron ka? Adda rason no apay nga idarirag na kan kadayta. Gaputa addanton anak yo. Yes ha. Sa anak pa nakasagana ng agpamilya. Apay nga ron aginaraw mo no di mo pa'y matakdaran ti agpamilya. Pangasin. Isarding ta pagsaritaan na ita. Inawagan ka? Takay ko lang nga kumustahan. Da kayo. Sige. Bayam tay bagak to ka ni Venus ngay mawag ka. Nagyaman na. Itanon mong talatan di pa kumusta ko yung O sige. Ibagak to ka ni Venus. Apay anak adayumanen ti nakaiturungan dagiti matan. Ni kadiroy ti pampanunutem. Saan, Mami? Ten inutan amay liliwag ko ti antayo ni Roy. Asino nga ro ti pakaburi-buram. Ni Brian. Apay ni Brian iha. Impod no na ngamin anabayag kaya man nga adda panagayat na kanyak, Mami. Anya, no kasta, amumot nga agayat ken ka ni Brian. Ha? Amo yun, Mami? Gaputa na istorya kanyak ni Jess sa agayem mo. Tanay baga kano ni Brian ken kwa na ngay ayaten na ka. Nakasagana ka no amang ikalay sa kanyak, Mami. Nakasagana iti nyaman yung oras no aklonak ti ayat na. Panagkunaket at adda ang mapagtalkan ta ayat ni Brian ngam ni Roy. Day tama ti kunak, Mami. Taoray na muna hagdadagsana kon. Aneroy ti ama ti sikog ko. Kat nakasagana lata amang itakdar iti dayaw ko. Imawag kan ni Roy, Jessa. Wen, katpakpa kumusta na ni Venus? Si Kapay lang tinangidalanan na iti panang kumusta na kini Venus. Gaputa di na kano kayat nga awagan ni Venus. Ah, iti anya gapo. Kasuron na kano ti sangkay baga idikan kwa na ni Venus apa nagkalay sa adakuman. Talaga atakrot na di Roy. Nagayayaman na lang ti ayat ni Venus. Ay, no apay kat ngamin nga dadagiti lalaki akas kan kwa na. Nukas kumakan ka amin a lalaki. Tapno awanan ti babae amasaktan ti riknana. Sayang. No sakla ko matim muna anak kasirpat ka ni Venus. Kat inaklon na ti ayat ko. Pulos adjakon paluspusan. Talaga ka di nagasagana ka amangi kasarlat ta itigayim ko? Numayat na ka? Well, Jessa. Ibagam tungarudan na, ti ok pa mapanagayat mo kan kwa na. Naibagakon. Anya? Tilangan pangadeng na ti urayak. Nakaumay ka, mat friend. Gaputa at dabilin arbang nalaang nga idanon ko, Venus. Isong ay mayak. Anya day tabilin kan. Asino tinangbilin kan ka? Ni Roy, inawagan nak idi na minsan ngal daw. Kat binilin nak nga umay mangidanon ti panang pakumusta na kan ka. Anya? Sikat tinangidalanan na iti panang kumusta na kanya. Ay na, di na pa ilain nyawag tapno di ka nataktak. Saan na kanwa kayat ti makisarita kan ka? Iti anya aga po. Masuron kan ka, gapo iti panangidardarirag mo idi iti panagkalay sayon. Ti ayop. Talaga kit di adinak kayat atakdaran. Saan lang iso ti lalaki ang mabalin ko nga ayatan, Chesa? Anya, imbaga ni Roy masursuron kan ka.
Gaputi panangi darirag mo idikan kwa na ti kasar iha. Wan, mami. Kasta timpulong kanyak ni Jessa. Ti awanan pa in alalaki. Iti dayjay nga indanon kanyak ni Jessa. Ison amis mo tinangisuro iti pusok tapno tiyakon ayatan pay. Tapno malipatakon. Anya? Mami, kayat ko nga aklonan ton ti panagayat ni Brian iti kabiitan a panawan. Oh, Brian! Nadanunan ka mat dito'y jewelry shop. Imay ka mat kimatang iti alahas mo? Gimatangag. Ang saan na para kanyak ti ginatang ko. Ha? Sino nga rin tiyakin ko kwa iti ginatang mo nga alahas? Iso ka di dito sing-sing nga igam mo ti ginatang mo? Wen, Wow! Nagpintas! Nagbato iti brilyante. Sigurado anang ina dayta. talaga nang ina. Sino nga iti pang tadami ti dayta? Siyempre. Para iti babae nga ay ayatag unay. Ni Venus? Nasa umon, Jessa. Naggasatan ti gayem ko? Nagasat para ken ka. Ngayon para ken kwa na. Kat malas. Gapo iti panang baybay aken kwa na ni Roy. Brian, ure binaybayan ni Roy. Adda kamat nga gay ayat lataken ko na? Ay na, nakapapal ni Venus. Sapel ako ma. Ta iti panang pasyar ko ken kwa na di balay den ton rabi eh. Aklunen nanto ayat ko, Jessa. Una yan ni Manang Ninda. Una na kawalwalis na ang adungat pay na ang titapo ka maiwalis ko. Iha, kawalwalis itay ti katulong. Nga mapay nga gwalwalis ka manan. Nakarugrugit matlata mami. Kan nakataptapok man dagiti lamisaan kas kadatugaw. Iso kapilitan nga inulit ko dagiti inobra ni Manang Ninda. Adda ka di amom nga umayasa nga ili. Iso apalalo ti managdaldalos mo. Ha? Ay, kuha mami. Oh, apay adi ka makasungbat. Adda ka di amom nga umayasa nga ili, iha. Adda mami, tay niya, wag na itay kanyak. Sino ti umay? Ni Brian, kuna na nga umagpasyar inton rabii, mami. Anya? So hagdaldalusak man ta nakababain no nakataptapok titi balay. Kat, adda ka din desisyon mo, iti idardarinag na kan kang ayat, iha. Addan, mami. Mabalin ka di nga maamuak. Mami. Anya nga rod, ti desisyon mo. Aklo na konti ayat na kanya. Anya? Good decision. Sa anak ako montra, iha. Agyaman ak, mami. Sapay la ko ma, ta iti panangaklon mo ti ayat ni Brian. Kat agluniten amamimpinsan ti sugat nga impaaykan ka ni Roy. Hello, Roy. Apay ngayon mawag ka? Nakasaritam ka din ni Venus. Napakumusta mo ka di matlaan. Wan, inkarigatak ti napan ija balayda. Tapno may danon ko lang ti pakumustam kan kwa na. Anya ti ko na. Nakapungtot, idi imbaga ka masursuron ka kan kwa na. Gapo iti panangidardarirag na kan ka idi ngagkalaysa kayon. Anya? Apay nga mingin danon nung pailangking ko na rin tanging bagak. Ay, syempre. Idanon ko lata tadyak kayat nga day limlimad ko iti gayem ko. Una yan. Hindi at adaman ang tiguran na kanya. No kastaman bilang, si kamat lang ti mga aramid iti pagrorodan na kan ka, Roy. Hello, Jessa. Nakaawag ka man? Kaputada ibagak kan ka, friend. Yamjak lang, amo na maragsakan ka, wano saan? Ano dayta? Ni Brian, plano nati umaymang pasyar kan kainton rabii. Amo kon, friend. Tay nyawag na kanyak. Anya? Kunat man no saan mo pa'y nga mo? Angam, sigurado nga di mo pa'y amo amabalin apakaragsakam into no umay titabalay yun ni Brian. Ha? Anya dayta, Jessa? Secret?
Orayam latan ni Brian. Si ka talaga. Pasikri-sikret ka pa ya. Mabalin ka di. Ibagamon na niya dayta. Ladingitat Venus. Ang amjak mabalin nga ibagakan ka. Nasaysaya at matlaang no ni Brian ti umuna apakaamuam. Iti kung kunak amabalin apakaragsakam to. Ani ha? Madlawan ti tiyan ko. Saan nga tao ma-discourage ni Brian iti kasto yung itsura? Wengayam. Anya nga ta jimbaga ni Jessa mabalin apakaragsaka kinton umay ni Brian. Venus, Ah, apay ati ka makatal na. Kin kasla nakaungo nagtipang panunutab. kuha mami. Mabudburtsanak namin jimbaga ni Jessa itay nagsarita kami iti cellphone. Anya ti imbaga na. Naku nana, nga iti umay pa ng pasyar kanyak ni Brian. Kat posible nga danto ka no pakaragsakak unay, mami. Anya nga ta iha. Tsak nga rod mo. So adam damagag itay kini Jessa. Kam di na matlata kayat nga ibaga. Panagkunak iha, kat ni Brian to ti masurpresa inton agsarita kayo. Gapo iti plano mo na panangaklunen iti ayat na. Iti plano kon apa nangaklon kini Brian, mami. Iniinot matlaangan ni agmagadag iti matag. Gaputilwa iti latang ni Saam. Sigurado lakit yan ni Brian, daytan. Mabit lang! Umayan! Ada akong Venus. Kung nagtupay asikan. Sige, sobre ka, Brian. Agay manak. Nagtugaw ka. Agay manak. Ita. Anyat gagaram. Imayat kayat ko adamagen. Noon yan tibanag ti ayat ko, Venus. Ha? Kuha. Maaklon mo kadimot lang ti idardarirag kong ayat. Saan to nga tangagbalyo ti panagayat mo? Inton ipas ngay kunton ti anak mi kiniroy. Ikarikan ka. Saan tong hagbaliw ti nadarisay a panagayat ko? Tay ko nakon. Saan at tinapalabas mo ti pangrukudak nga agayat? Nukas na? Saan akong nagwadwa? Aklo no kan ti panagayat mo, Brian. Nukasta. Ay ayatan nagmatlang, Venus. Wen, si kanti agtagik ko dito'y pusok. Iti ka maudyanan na. Nasakdal ko matlangin ti ayat mo. Venus, I love you so much. Naguray ka. Di nakarakupan ta mga numakita na ta ni Mami. Nasaysaya at pa'y makita na ta. Tabaring pagkasarin na tan adagos. Anya? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Inaklon mo ti ayat ni Brian? One friend. Ala, kasano nga rodan ti Sima na nobyom? Siyempre, sana nga iso tagtagikway ti puso. Wanangam, awan pa'y formal a panagsinayo. Pasol na Tadi na kay ti makisarita kanyak nga ura iti cellphone laang. Kasano nga rodan no namnamaan nakalatan ni Roy? Pinadas ko man ang apinaringan ti cellphone na. Ngam di nalata kaya ta sumbatan. Una yan? Si kantulatan ti mangibagang ensina kon. Anya? Apay asyak? Di nakmod kaya takasarita. O di si kantulaangan. Si kantulatan ti mangidanon kan kuana. Nga addan sa bali anobyo. Amoy yung mami. Gapoy di pa nangaklon kon kini Brian.
Limawag man ang tilubong ko. Sapay la ko taag na nayon ng anaranyag tilubong mo. Iti sidong ni Brian, iha. Kunana nga umaydan to kanon makisarita, mami. Anya? Apay, kayat na kan nga ikasaradagos? Isuti kunana. Tamabotan kano asubyan nak ni Roy. Sa bagay, ada saksakbayan ni Brian. Kat, anya nga ron ti desisyon mo? No isuti pagtalnahan ti panunot na. Makikalay sa akon kan kuana, mami. No kastakit awan nga ron ti parikot. Siya ang nugo takmat no kayat yun tagkalay sa. Hello, Jason. Nakawag ka man. Kaput adanas ken unay amamwam. May papan ken ni Venus a girlfriend mo. Ne, anyan nas ka na mamuak ako na. Adan sa baling agtagikway ti puso na. Anya ti kahit mo asakan? Insukat na ka ni Venus. Kat ko na nang aglinipat kayon. Diyak kahit dagita nga angaw mo kanyak, Jessa. Nang runa, tagdadag sa ni Venus. Sa anak nga gang angaw, Roy. Pudno ti ibagbagak. Ta sinong kumatin ang isukatan niya kanyak? Ti matalag unay agayem mo a pulis. Ni Patrolman Brian Cruz. Saan? Hello, Roy. Itaman pa ngay mawag ka. Gapo tadakayat ko ang malawlawagan. Sapay lak mo. Tadi nakpaglibakan. No nyaman day ta, ibagamon. Tapag saritaan ta. Agpay sukat di tinaidanon kanyak ng Jessa kayo mo. Ngayon sukat na ko niti sa bali. Ha? Kwa? Pudno ka di ngayon sukat na kini Brian. Wan. Pudno day ta. Saan? Ayop ka. Balangkantis kami kaya. Sikat yakin basol no apay ang nagayatak iti sa bali. Iso ati mo ibagbagat kasta kanyak. Tadi ka kadag pampanuno. Para matlaan kumada ito'y kadadayo iti pas ngay mong anak ta. Iso tiga po na. Asim makayak man ng iti barko. Saan lang a kwarta tinapatagroy? Tandaan nam day ta. Narukup kayang tiayat mo. Ngam sa anak ngo man hugot. Abas talatan agsina ta. Awanan ti maramidam. Tadda kay ti barko yo. Makikalay sa akton kin ni Brian. Hello, bro. Apa nga mawag ka? Bro tarupam. Ulag. Karasaan. Ne. Apa akas tamat kan ti bagbagam kanyak, bro. Kaputa mo kung ti panangagaw mo kanyak iti nobyak. Namumla ko ma. No kasano ti panagladingit kan panagsagaba idi ni Venus. Iti panang baybay am kan kuana. Saan ko abinaybayan kan jak insina? Ta saan ka di a panagbaybay akan panangisin at inaramid mo? Di ka pa nagpakada kan kuana. Ayop ka. Jak ipalubos ang maagaw mo tinobyak. Roy, saan mo ang nobya ni Venus? Ta siya kung ti ay-ayatan na. Ikasar kunton. Di mo patpatasan ng ikasar. No di mo kayat nga dadda ka sa mapasamak. Pangpantaan na kasta ka di. Nalipatam sa matin ang may saa ka pulis. Oray pulis ka! Sanak ang mabutang. Aramidem ti kayat mong aramiden. Ngem di nakmalapdan ang mangikasar kini Venus. Nagipangtan ni Roy nga dadakas ama pasamak no ikasar mo ti anak ko, Brian. Wen tita. Ngem jak mabutan kini Roy. Mami ko namlatan kanya. Tagkasar kay tumutan kini Venus. Agyaman ha. Mami. Kastaman ti kunak. May mayaten ti mami nga awag mo kanya. Ngam ti tita. Sa bagay, uray nagpangtan ni Roy. Kat amok ang masalak nibam ti anak ko. Ikarik, mami. Nakasagana ka mga ipusta iti biyag ko para iti anak yo. Roy, no anyaman ti pampanunutom nga aramiden kontra kada Brian ken Venus. San mo langan nga itultuloy? Tamangan no si kantulaang ti agbabawi. Jak maawat sa bali ti pagtungpalan ni Venus, Jessa. Apay nga rod akas laawan laang ken ka, idi gumawgawawan ni Venus iti panakaawat mo. Pakasagnan iti inawan na nga anak yo. Jessa, Di mo babalawan ni Venus. No naaramid naman ti mangisukat kan ka. Gapo iti kaawan marik na panangipatag kan panangisakit mo kan kuana.
Ngagyaman nak, nalpas matlangan ti amin para iti panagkalay sata. Makaangas itan iti nalukay. Ora siya, Venus. Dandanin awagan ka iti Mrs. Venus Cruz. Dakilan ti tiyan ko, Brian. Dinak nung atay bain ka dagiti dumaray iti kalay sata. Taapay ko magaibain ka. Gaputa mo daasan asika ti ama ti sikog ko. Pulos adi kan to ibain Venus. Ken uray anyapay ti sawan kanyak dagiti tao. Awan bibiyang da. Tinapatag. Ay ayatan ka unay-unay. Nagsakit ti tiyan ko. Brian! Naganakaksan! Brian! Venus! Apay? Pagkanak ka din? Naganakaksan! Iba na kay hospital! Mabiglang. Ibagapit ka ni Mami. Panawan ka pa eh. Narasama! May saan na lungpo alalaki timpas ngay mo amaladaga iha. Kaingas unay ni... Oh. Apay adiyo ituloy. No sino ti kaingas ti anak ni Venus, Mami? Sorry iho. Ti amok no adda ka payla di taruan. Brian, maawat mo ka di matlangakas anak timpas ngay ko. Imbagakin kay din Venus. Apa man na may pasngay mo ti anak mo. Siyak ti tumakder ka sa mana. Nga oray sana siyak ti nagtaudan na. Agyaman na. Nakasaysayaan ka unay. Gaputa ayayatan ka unay-unay, Venus. May saan na lungpo alalaki ti anak yu ni Venus, Roy. Kahit ko unay na makita tinak ko. Uray kayat mo makita at dayo ka mat. Nakasanglan ti barko may dito Indonesia. Naibaga kiti officer mi. At dito yakon nga grupat nga agawid dita Pilipinas. Anya? Agawid kan, Roy? Wen, napasangpot kong tiroray amang sukat kanyag dito barko apag trabahwak. Amo ka din ni Venus nga agawid kan dito'y Pilipinas? Saan pa'y? Ngamrantak nga yawag to keng kuana. Kaya't nakapay nga takasarita ni Venus? Awagag to. Kidawag nga ipakita na kanyak ti anak mi. Roy? Hello, Roy. Apay ngay mawag ka. Gaputa kahit ko ako mustaan ti anak ta, Venus. Awan ti anak mo kanya. Di mo ipaidang kanyak. Tadakar bangak keng kuanak kasama. Naglaing kan amang ibagay ti kasta. Sa dino ti ayan mo, idi kasapulan da ka. Venus, Ladingitan. Ngamtsak kayat nga ipakita kan ka ti anak ta. di mo ipaidam kanyak ti anak ta. No di mo kahit nga alagi ti sidong ko. Naglaing kan no maaramid mo day taroy. Siya na. Kan maladaga pay laang ti anak ta. Awan karbangam amangalakan kuana iti poder ko. Maawatam. Mabalin ka di, Roy. Di na kami singaan iti asawa. Nasakit mo na itinakam ko, iti panagasawa yo. Iso atyak pulos pagtal na entipyak yo. Apa man na makaawid ak tita Pilipinas. Saan ka akabutan, Roy? Laglagi pa mamaysa ka pulis. Uray pa'y pulis ka. Di ka atrasan. Napukaw ka din namin pinsan ti panagpagayam ta. Sikat din ang rakrak iti panagpagayam ta. Traitor ka. Ulag. Sumarding kan. No kayat mo tinsayaat. Di mo kumagamdan ti agpakita ka na kami. Di ko na mabutengak. Uray na paltog mo. Uray anya ti bagbagam. Umayak tulat ta di tapalayo. Kayat ko ang makita ti anak mi. Iti asawa. Paston! Ti awan ang bain aroy. Sakit din ti butbut nga na. Ibagam tuman ken ni Roy Chesa. Di nanriribukan ti anak ko. Imbagak itinday taken ko na tita. Anya nga rod ti sungbat na.
Kunana nasakit unay tinakam na, ti panakiasawa ni Venus kini Brian. Katapaman kano asumangpat dito'y Pilipinas. Kasarita nanto kano imbag ti anak yo. Sir Berkwensa. Awanan ti karbagan na Apolos kini Venus. Tasabalin ti agtagikwakan ko ana. Dahita ti sana maklo ni Roy tita. Tamis mo kano anasingad agayim na tinangulag kan ko ana. Pasom na matlaang no apay nga imbawing ni Venus ti regnana iti sabali. Isumat ti kunak ka ni Roy dahita tita. Ngam ko nana. Di na kano maawat asaan nga iso ti nakaasawa ka ni Venus. Venus, amo ni Junior ti kumarayo. Wan nga rod. Ay, naglaing tulakit din tong dumakkel. Kastamat ana sa lagisag to. Gapo iti panang busog taken kwa na iti ayat. Kaya't kong intong dumakkel. Surutin nanto titugot ko. Anya? Kayat mo nga agpulis tumat ti anak ta? Siyempre, tabarang isunto ti agbalin a Colonel o General. Nalayog unay dahit ang harapaap mo para iti anak ta. Venus, saan adagas ti agarapaap? Anya ti ammom, no pumaysunto nga agbalin a General ti anak ta. O, Mabuto nga nun samot nga agbalin to ang pulis ti anak ta. Amo mo ton. Ado dagiti managdakdakas ka dagito'y apanawan. Mabit lang, umaya kon. Kumusta, Jessa? Roy, addakan. Juan, di na ka di pastrakan. Magtanganan to'y imak ka ng bit-bit iti ipasarapokin ka. Sige, sumrak ka, Roy. Ngiyaw na. Amo ka din ni Venus sa nakasangpat kan? Saan pa? Kumakat ija balay dati nagdiretso saan nga dito eh. Jessa, awatan ti pasarapok. Kan mabaling ka ti tagtugaw? Sige, Roy. Agtugaw ka. Ngiyaw na. Dito'y ti pinilik ang nagdiretsuhan. Tagpakoyo kaking ka mapanigibalay na. Anya? Agpakuyog ka kanya. Roy, may mayat no si kalatan ti mapan. Amang ano kagura naktigayim ko no kuyugan ka. Kayim mo ni Venus. Gayim nakmet. Di na ko mapaahin itikid daw ko king ka. Uwan amang ano makigtot lakat din ni Venus. No, apanta. Anyang arti kahit mga ramidak. Anya nga tano. Awagam nga rod nga umuna. Kat ipakaam mo nga dakan dito'y Pilipinas. May mayat sa no si katimang ipakamuking kwa na. Nga da akong dito Pilipinas. Sige, bayam tawagak nga rod. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. O, Jessa, nakaawag ka man? Kaputa danas kan unay ama-amuam, friend. Anya dayta? Ni Roy, tisigod akayan ayat mo. Addan dito'y Pilipinas. Kat adda ita dito'y balay. Anya? Nagpakitan ti awanan bain? Kaya't nakanuti umay dita balay yo, tapno makita na ti anak yo. Ibaga madi na padpadasan ti umay dito balay. Tamangan agpurak ti tarak kan kwa na. Katipakagat ko ti dakkel nga asom eh. Agpakpakuyog kanyak, friend. Kagura ka no kuyogam, Jessa. Una nga, kaya't nakano makita ti anak yo. Iti pa nang talikod na kanyak iti. Napuuran tirang tay iti nagpaitan mi. Hello, Venus. Aping imawag ka. Agawid ka kumapay laang kasi magpat ka nun niro dito Pilipinas. Plano natin umay dito balay. Anya? Saan na mabalin?
Umay na ta ka diriribukan. Mabalin na kasta. Isuagawid ka kumapay please. O sige. Ura kat malpas ti Jutik. Agawit ka Dagos, Venus. Anya, saan na kaya't makita? Kin makita na. Gaputag burburak ka no ti daranakan ka. Kat amangan no may pakagat na ka iti aso da no agpilit ka amapan. Sana ka maputan. Agura ka, di na kuyugan? Ladingitag. Ngam talaga di ka kayat ako yugan, Roy. Apay, Gaputa nagpangta ni Venus. Iraman nakmat aguraan no kuyugan ka amapan ni Jabalayda. anya? Unay matan. Si kalatan ti mapan. No kayat mo makita ti anak yo. Wan, talaga mapanak. Makamuditan, wanyan tuman ti mapasamak iti ibapan ko iti balayda. Anya? Addan ni Roy dito'y Pilipinas? Kalikaguman na makita ti anak na, Venus? Kasta tim pa kamo kanyak ni Jessa, mami. Kat, anya nga ron ti addang mo? Jack kayat ngay pakita ti anak ko. Ang adakarbangan na iti ubing. Uray pa'y, mami. Nalpasa na binaybayad na kami. Kadjakon pagtatakunan pa'y amakita day at tao. Kasano nga rudan no giskandalo? Inawag ako ni Brian. Kat kunan amalmalpasan ti duty na. Agawid to na Dagos, mami. Taimbagak ti ranta ni Roy. Hello, Jack lain pagarop. Simang ba't ka magkayaman, bro? saan na ko nga awagan iti bro? Timbilang ka nakabusor ko. Agkita talang parak tarupan. Anya? Nagturad ka namang ibaga iti kasta kanyak. Di dinto tamay sa kapulis. Day talat pagkarkarit mo. Di mo kumariribukan din na ornos kan nasaya at alindangan mi nga agasawa. Tano aramidam ti kasta ang mga nagbabawi ka. Si kaita ti agbabawi. Anang asawa itay ayadag. Ayayatam ka din ni Venus. Talaga man. Tasakbay ang nagkasar kayo. Agdadag siya ni din. Wen, amok. Ngayon niya tinaramid mo itagdadag siya ni Venus. Pinanawang. Saan mo taltalag ti jaya na ken ka? Iti panagkasaryo. Awan bibiyang mo. Mas ad-ad na nga awan bibiyang mo iti biyag mi ken ni Venus. Tasak itan ti asawa na. Anya. Roy, di mo kuman ipilit ti mapan iti pagtaangan da Venus. Ang mga no dadakas ang mapasamak iti panagpakitam kadag iti agasawa. Ti anak ko ti gagara ka makita. San kiti adagi di ang agasawa akarasan. Anya? Karasaan kunam kadakwada? Gaputi inuligdak. Nubya ki din ni Venus. Idinto ang nasingit agayem ko ni Brian. Ngam anya tinaramid da. Nagasawa da. Si kamat lang ti aking basol no apay nga insok at nakatigayam ko. Awan saritaan mi iding agsina kami. Awan man nga agpaiso. Ang binaybayam. Nga oray amom asikat ti amati sikog na. Iso abasol mo no apay nga insukat na ka iti sabali. Sana kinayat ni Jessa rin ang kuyo kanya. Tapno may wahat ko ti panagibalas ko. Patayik na diya Brian. Apaman na makita ka. Uray polis. Sanasan pun ti bala ti baldog ko. Nung mapatay ko, nalaklakak tulangin ang mapasubli ni Venus. Ganti anak mi. Oh, sumatang ka nagsangit. Nasa kanya titikan. Ngita na nakit maruteg sangit. Venus? Saan ka ta anak mo? Jakman amo, mami. Anak mo mabisin, hindi namat kay tagdede. Ang mga nagsakit ti tiyan na. Nya? Mabiitlaan. Tayo nakalaan dyan sapsapo. Sapsapuan ta ti tiyan na. Wan, mami. Gusto na anak ko. Samartan kan, di ka nagsangsangit, anak. Gusto na. Venus, Brian. mapingad daw kayo ditiruan. Ay, tayo pa'y asangit-asangit ni Junior. Gusto nga
warkon agad ti balay. Padidyan, taamangan mo abisin. Hindi nangarot kaya. Ang mga not magsakit ti dyan na. Isungrod ka mo ni nanang. Iso anapan na inalagi pang sapsapok iti tiyan na. Di nan samot mabiro kan iti nang idulina kadi matlaag subling ditoy. Nan, lupin din niya. Pasikat ti mapan mang sapol. Sige, alaman nga rod. Ito bang? Gusto nan. Sumarte ka ng sangit. Sige, Venus. Mapan man alahan ti pang sapsapota iti dyan na. Juan, mabit lang. Sumarte ka, baby, ha? Saan ka nagsangit? Uray pa siya kung tinang saklot ka na ka. Sumarte ka. Aday ta. Nagsarda yung nagsang sangit. Di matgayang pa ng saklot ko ti kayat na. Mayat di pa nang ibatik iti motor ko iti pagsungadan. Tadi akong pasungadan na dimtang. Oh, ni Brian. Isu di nakatalikod ngagtugtukaw. Umay ayong kanyak ni Kasat. Matay kay ta, Brian. Matay ta. Aglingit ak iti poon di akasya. Matay ta. Sirik ka na impag. Itan. Arayatan da kami! Tulong! Ay, magkatamunta anak mo. Tailugan mo iti kotse. Itaray tayo tayo sa ospital. Ni Brian, mami! Pag tinulungan ta abagkatan, parang maikamat tapay tibiyag tayo sa ospital. Dagiti karoba! Isudan na kita masidig dito'y, mami! Tulungan da kami! Tulungan ta kami! Napaltungan na Brian kanta anak ta! Tulong! Hello, Jessa. Siga ka di tinangpaltog ka ni Brian, Roy. Saan? San kan nga glibag? Ada nakakita kan ka nagmotor api manaw iti crime scene. Si kalakit di. Di nakpagatapan iti kasta. No saan man na si ka tinangpaltog ka ni Brian? Kaya't ko nga ipakaamukan ka. At isaksaklotan ni Brian nga ubing ide kat ti anak yu ka ni Venus. Anya? Awag kanyak itay ni Venus manipod iti ospital anang itarayanda ka dagiti napaltugan. Anya nga ospital? Mapan ko kitaan ti anak ko. Kumusta ti kasasad na? Naispalan kan patay ni Brian. Ngam ti anak yu ka ni Venus. Ag ngangabit kan patay. Anya? Anya da jay? Lugan dagiti pulis. Anya ti kahit asawan da ito eh. Anak ko! Anyan nga ulpit niya, ma'am, tayo ramraman nagapayati ng rang. Diyos ko! Ispalam tibiyag ti anak ko. Tsaka mo ti mapasamag kanyak nung mapukaw ko. Pren, kapiridam ko matipinagam mo. Agkararag tayo. Dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Diyos! Manangaasi ti Apo Diyos, Venus. Ispalan na ti anak mo. Tumok nga sa dinlangit ti kurak ni Roy. Tsak mapagawa ni ti daytoy ngay naramid na. Nakalibas ni Roy. Wantad ito. Sa anak magsartang, aging gay ti magdagiti pulis. Katikaro na tinagbasulan na. Rumbang laang, Venus. Bayam, tulungan ka. Agyaman ak, Jessa. Imbaglakit din ka sana grabe ti sugat ni Brian. Ngamti anak ko, pagduaduhan pa lang ti panakalasat na. Diya ka mo ti ramidak nung matay ti anak ko. Di ka madanagan. Nakadaruman ni Roy. Wantadan. Matiliwan day jay iti kabiitan na panawan. Ni Roy ti umawawag. Hello? Jessa, Sa dino ti ayan mo, Roy? Wanted kan.
Sumuko ka no di mo kaya't mapatay da ka dagiti pulis. Kumusta ti ka sa sadyan ako? Kahit ko ang makita. Dakes ka, Roy. Jackline pagarup amay turad mo ti pumatay. Kat inramraman mo pa iti anak yu ka ni Venus. Saan ko nging kagara? Yak ang mga ubagaan ni Brian di anak ni Venus. Nilang Brian di kantat ko apatayan. Di ka nagrason. Kagura ka itan, Roy. Ngam ibagakkan ka. Sumuko kan. Tabarang mapakawan na kapay ni Venus. Pangasim, Yesa. Tulungan na ka. Kahit ko ang makita ti anak ko. Kasalita ko man ni Venus. Sige. Dumngag ka iti ibagak. Agyaman tayo iti Diyos. Naispalin ti anak mo, Venus. Agyaman iti Diyos, Mami. Tinangag na nagiti kararag ko. Nagiti kararag tayo. Naimbag unay kada tayo, anak ko. Ngam ni Roy, sa dino tinaglamangan na. Apay adi matlamag kamagan dagiti pulis. Di ka aganat, Venus. Amok ka saan nga agliway dagiti pan nakabagitiling. Imbaga ni Jessa tumulong. Parang mamuan at ayan ni Roy. Isunti mang ipatuldo ka dagiti pulis no sa dino ti paglamlamangan na. Aramidan nga ta ni Jessa dayta. Laglagi pa anasingid da ni Roy. Agtalaga ka ni Jessa. Napatagmat kan ko ti anak ko. Isuapat siya nga aramidan na timbaga na, Mami. Ni Jessa ti umawawag. Hello? Venus, di ka kumamakmaklaan. Umay kami ditayan niyo. Kami? Kunam? Sino ti katuam? Pagkalmaan mo matirik na. Di ka madanagan. Maarami din ti rumban. Saan ka mawatan, Jessa? Anya ti... Basta, pagkalmaan tirik na, Jessa. O sige, awagan ka man inton madamdama. Initap na na. Anya ti kayat asawa ni Jessa? Agyaman ka. Nasimbangan ti turog ni Brian. Kalpasan anak atong Martinez iti agas. Diyos ko. Anya dagituyan anapas asamak. Wanted tayo jay aroy. Amok asaan nga agulimot ti amin. No saan ama tiliw dagiti otoridad. Amok asaan mat nga agulimot ti anak ko. No saan amay kan iti ustisya tinapagtan iti anak na. Kasta matag ni Brian. Agsubli ako ni Jayan da Venus kan ti apok. Andi gahiklat na ti anak ko. Tama nga noan niya pa iti mapasamak kan ko anak. Gapo iti pan nakariribok na. Agyaman na nagsubli kayo dito ayan ti anak ko, Mami. Nakaturugan ni Brian. So may saya atan ti kasasaad na. Agyaman ako na yung kasta. Rumara ka na. Papanam. Kasaritak lang ni Jessa. Ada ka no itirwar ti hospital. Anya? Apayasaan nga umay dito eh. Tsaka mo, Mami. Sige, bantayan niyo ti anak ko. Mabitak lang. Apayasaan nga umay dito ni Jessa. Malagip ko, idi inawagan na ti anak ko. Ano ti ibaganak kini Venus? Taapay adi umay dito eh. Ang mga no agar aramid ni Jessa iti ad-ad apakariribukan ti anak ko. Dito iti imbaga ni Jessa apang kita akan kuha na iti imawag manan. Kasla dakatwa na, ang di na imbaga. Venus? Oh, Jessa. Apay, dito pa iti kahit mapagsaritaan ta. Anya ti ibagam? Kwa Venus? Anya ti? Venus, pakawanan ako, ma. Roy. Pakawanan ako, ma. Kahit ko ang makita ti anak ta. Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka! Ayop ka!
Venus! At ang naging nawaga ka pa na kapag nilintag. Sumuko ni Roy. Ayop ka! Sumuko ako na. Pag-asim. Kahit ko magkita ka ta. Nakalasatan kan patay di anak ta. Maawa na pulot ti karbayan kan ko na. Saan mo na makita di ka naman? Pakanak ko. Saan ka na mapakawan? Panawan langan ti makaikadang na mapakawan ka paiwan na sa anan. Bay anak kadilatan. Nagsagaba itilit ang nisaan. At ang dagiti pulis, Roy. Alaan da kan. Anak ko ma. Venus. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na iti nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.